City City degi khlaijagi phaimani Baba Goria motai biak gnangno motai khlaimani taklai bo khlaijaknani bagwino TTDC CM Purnachandra Chamatia thangi malaikha hoda awgra rokbai tei panchai rokbai malai koklam salaika tei je thayo biak gnang motai khlaijaknai o thairokno berai neikha kilani pitra kamiwo. Ready? Sir, tini tan bukan orang payment. Belai kia hambai, jeng tini orang jaga payment ini ke buskango tini orang jomati hoda bai, kaca kotor mang Goria festival unai April masewo, ke bono nayu ni orang kawang ma deputy rok payne ini purna thirok payne orang jaga payu kawang ma osubidang payu utai kiri kitai kiri lama ni ବ୍ୟବস্থা hanya ini tong payne ni bagai subidang ya. At this teman-teman temporary basis sama kaima omona nalaiwa ni bagai cengor jaga sok pajak sini hoda akura song butanggu JS butanggu cengor engineer butanggu nge ceng tini nalaika mo immediate temporary basis je lama khajane rogno ceng break soling rok khainai temporary bathing guard rok khainai nge oron temporary ban bu khainai mahke jate oro je Goria matai khulunai hi phainai rok boro oro tei to koi Goria matai khulunai manaja hai lama rok bikisa masa subida khalaiwa ni bagoi jeng oro jaga phaija tei bo tei nungjaknai ni black crisis karon hajar borok oro jaga phainai jeng joto ni chibu Goria matai hingke joto ti prasa ni bagoi tabok joto no Goria o jara o hingke phai sudu oro jomatia simiya sudu ti prasa simiya 10 bo kwbangma phai hingke oro jaga jeng je Goria o phainai rok no bahake jeng samanyo no tomo facility ungnai ja bahai khaima bono naina ni bagoi ne chung tini hoda akra hoda ni GS chini engineer or jaga chung phailaiwi nailai oro to biak gnang tei kaisa jaga bo chung thangphinai tini thangnai biak kwrwi bo hingke chuchi mango chung thanglainak hingke oro biak gnang o no joto ni sei kicha popular de hongkunai na tama hasna oro borok phaiku oro ni je borok phaimani cha aro teksak kom ungu nge oro jaga ne chung joto ni sei important roni nangbu festival bo haine oro kaham festival bosobrung nang Goria puja o hingke nge festival o naibu mane rechamang musuimang chini ti prasani culture oro jaga kwbangma event nang bono nainani bagoi bo kwbangma phai nge omo kaisa chini tamo sinai kotor kaisa kuthung laimang oro Baba Goria no regoi oro puja bongnai festival bongnai hingke ba kwbangma lukurok phaibai hingke o jaga chung o somoi sarokno nainani bagoi chung tini o jaga phaija sir omone thaike thik jaga omo hingke pitra kami kila amchaini